nii, Jaak, kutsusin vahelduseks sinu siia kaamera, et siis see tänane mäng kokku võtta. Et suht tasavägiselt kulgenud kohtumine läks seekord siis ikkagi Pärnu korvi. Et ja seis on nüüd 1-1 viigis, et milleks, miks siis täna nii? Eks seda täpselt vastust on raske öelda, aga mulle tundub, et ikkagi meile sai endale see enda väga suur soov ja see tõestamise vajadus, et igal poolt on läbi käinud see, et me oleme, et ilmselgelt on Pärnu nagu selle seeria favoriit ja see võib-olla tahe vastupidis tõestada. Et eks see suur soov on omamoodi jälle ka tegelikult survena, et ütleme pinge, millega peab ka hakkama saama ja täna me, ta ikkagi selgelt pärssis rünnakut, vastane viskas 65 punkti, mõned alles siin lõpus, et ei saa ju kaitsele tegelikult midagi ette heita, aga rünnakul me ei saanud hakkama. No nii kui ütlesid, et siis täpselt nii oligi, et see skoori tegemine jäi tõesti meil seekord kesiseks ja ümmarguseks, et kui tahta nii võrdsete vastaste vastu puhul siis ütleme võitu, et siis ilmselt peab ikkagi oluliselt paremini viskama hakkama, et kuidas see Pärnu kaitse läbi hammustada, et mis võiks olla see? Ma arvan, et see ei ole ikkagi niivõrd kaitses asi, et me tegime ikkagi mängu esimesel poolel, olid sellised treeneri nägemusel ka mõned viskevalikud olid kehvad, et ja siis mingil hetkel hakkasime päästma, et tegelikult ka seal oli kolmanda veerandi alguses, me alustasime 4 möödavisatud vaba viskega, et seal ei saa sellisel hetkel nagu vastaste kaitset kiita, vaid ikkagi vaba visi on lihtsalt üks siuke visi, mis tuleb ära panna. Ja sealt see juba hakkas see momentum nagu kaduma meie jaoks. No sellised madala skoorist mängud on nüüd viimasel ajal, ma ei oska öelda, kas see nüüd on mingi play-offi eripära või oskad sa öelda, millest see üldse tuleb, et kas see on mingi scoutingu teema või millest sellised? Ta kindlasti on selle play-offi eripära, et tegelikult võistkonnad lihtsalt selles seerias tunnevad lõpuks, ikkagi selleks ka valmistutakse võib-olla veel eriti nagu põhjalikult ja seetõttu mõlemad võistkonnad teavad vastast hästi, et see on üks põhjus, et ikkagi paljud käigud võetakse ära, üllatusmomenti on vähe, aga teine on kindlasti see pinge ja tõsi, et ega see mäng, see põnevus on hea, aga ütleme visuaalselt ja kõige ilusam korvel ei ole, mis me oleme mõlemad võistkonnad mänginud, aga play-offis ongi, et sellele jälle ei pöörata sellist tähelepanu, et siin maksab ainult võit. Just nimelt, viimaseks küsiks äkki seda, et nüüd, kus me oleme jällegi üle pikka aja selles olukorras, mis me oleme tegelikult, et me oleme ikkagi võitleme medali nimel ja siin see play-off kevad on ikkagi üle pikka aja jälle meil ikka täiega käima läinud ja on häge, et kuidas sa ise tunned, et kuidas see kõik on sinu mingit mõttemaailma tunnetust ja eluolu mõjutanud või kuidas sa selle kõige küsim nüüd, kus toime tuled? Ma esiteks vaidleks vastu, et see on siuke suhteline mõiste, et kui pikk on pikk aeg, et meil ei ole tegelikult, aga arvestades meie ambitsiooni või võib-olla võib seda nimetada, et 2 aastat ei ole seda seni olnud. Nii võtta ei ole väga pikk aeg. Jaa, aga ei, on, ma tunnistan, et täiesti on väga erinev, et kuigi ta on ühest küljest meie miinimum eesmärk, siis ikkagi see on selline väga igatsetud tunne. Et täiesti teistmoodi, et kui vaid nüüd, kui saaks nüüd seda lõpuni nautida, oleks perfektne. Seda me kõik loodame ja ootame, nii et ega midagi, lähme aga neljapäeval Pärnusse ja proovime siis jällegi saad seda olukorda parendada. Kindlasti, korra suutsime, miks ei võiks teist korda suuta. Täpselt, aga suur tänu sulle. Tänud.